Durian. Tour ko kayo dito. Ken. Yan, sampada. Laki na. Sampada, puno na sampada. Durian. Prutas yan lahat. Durian. Sampada. Durian. Oh, sampada. Sampada. Laki na. Nagapamunga na yan. Sampada. Lansunis oh. Baka yan, tinalian ni tatay para baka matumba. Laki na ng puno ng lansunis. Hindi naman tumumunga. Tayo dito. Dami pa yan dito. Lansunis dito. Oh. Ito kasi inyo lansunis. Yan. Lansunis yan. O, taas na. Yan, lansunis yan. Lansunis. O, yun, lansunis. Ito, lansunis.